Ítarattú honó mane ki nái. Ítara zormo hoçé yó hoó, futtar dói hola zormo. Ítarar hotá honó sigiri nái. Ei ítarattú honó ki nái. Ítarattú honó insáf nái. Ítara insáf sára manúic Rohingya. Rohingya uddíkke eto hóraf manúic, eto zogonno manúic pitibit ar nái. Ítara etolla ene Mog bagi óle eto no mare. Ei gín goré de etolla, ítara óilde muloto somosya óilde, ítara dhíkka cótan. Ítara dhíkka hóraf manúic pitibit nái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kissú hotá hoiyúm. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bout din bade ekkán gorí, yián to foila cúrur mazé yá uggwá sóñçe ami uggwá bái Bangladecór doinansolor eriya, adá Rohingya, adá Bangla, mane ínoré hoó de zerbadi. Endilla óibo, sóiyi Bangladecór bái no óibo, yíanolla añáttu kessú hotá hoó forer, zoruliya, sam zolle de tálla. Toi beggúne video saiba, share goriba, zettún niki hoibar hanot no za. Añí bái ibáre hoiyúm de, Bangladecór ar oinno bái aindóre, oinno bóin aindóre no, hás gorí añí age Allar cúkuriya gorí, Bangladecór hókumotor, Bangladecór pablikor beca beci cúkuriya gorí. Kiyólla? Añára Rohingya koum duk faile, genocide háile, añáráre zulum goille Mog Bormaye agottú foila cúrut Bangladece añára Rohingyar muúntu tíya. Kiyólla? Musolman dec, insaniyot hísabe. Toi yíanolla beca beci cúkuriya gorí, kiyamot foijjonto cúkuriya gorát tákiyum, ar kiyamot foijjonto Bangladecór gun uziye no faijjum. Toi yiántu uggwá fuaye yá, zibáye niki hotá hoiyé, añí fua ibáre hoiyúm de, uçá, tor okat thík asé né? Okat sára maincór fua. Eé? Tui ziín niki zindila gorí niki Rohingya beggúnoré hoiyós, tui endila hoibar de gón no. Aziya tor bazu sáf óiye de, tor cáth sáf óiye de, tor muk sáf óiye de, duwá hái faro de tolla. Rohingya éçe Bangladecót mazé estam loi de tolla, enjoy ókkol góli, tura éçe kessú sasori for. Óine? Tura éçe góli óre sasori for. Éntu kessú mala malaile, éntu kessú for. Éne uçáin. Siyara ekkán sáf óiye de. Hotá buijjó né? Ar noóile sáf no óito. Hórat magile to no dibo. Bát tin ottó há fore de éçe, ek ottó háiyore mori zaitá goi. Yián zano né? Sára Bangladec háiyore aiccí de. Bangladecór kuna kuna duñri baade aiccí de. Uçá, Rohingya hóraf de. Rohingya tor fun maijjil niki? Ei, zerbadi. Rohingya tor fun maijjil de né? E okat sára maincór fua. Tui ki hoiyós de? Rohingya hóraf de tolla Moge mare de. Mog tor baf niki? Ei, okat sára maincór fua, añccar fua, rastar fua, futfátor magir fua. Ei futfátor magir fua. Tui, óine, tottú zodi okat tákito, en no hoiti. Ze Moge turáre húmki diyé, Bandarbonottún, Háñgrasorittún, Óine? E Mogoré badda hoódde uçá. Ei, indur fua hoótto. Tui endilla indur fua de, indu edda no hoibo. Eé? Ki hoiyódde? Ruáinga hóraf de? Ruáinga nan uggúa smart manúic. Ruáinga nan uggúa háñthi manúic. Insánor bútore duniyai mala no faibi. Añáre bafi sindi saágoi. Ruáingar endilla sofórola buzé de, insániyot raké de, endilla uggúa Ruáinga, Ruáingar bútore endilla Ruáinga, eçé ar duniyair mazé manúic dhola dó no óibo de. Aziya ze Ruáingattún jinosaid háite háite gaa samudda giyói, toóddua Allaré foórai no féle, Musolmanor dinoré foórai no féle. Aziya eén goríyoré sofor gorí fare diya. Ruáinga hoó de íba, Ruáinga hóraf de. Ei, Mogor fua Mog. Mogor fua Mog, tui, toré gene Ruáinga ezzone SMS goijjé de, Messenger toré ki fun maribó hoiyé niki? Eé? Toré fun maribó hoiyé? E fundur fua. Mog bagir fua, Mog bagi. Eé? Kiyólla eén goródde? Baire loibólla niki? Tui ki sañçe de? Ruáingar nam dóredde? Tui Ruáingar nam dóri faredde endilla gón né? Zerbadir fua zerbadi. Eé? Tui zerbadir fua zerbadi. Tui ki sañth gorí faribí de Ruáingare? Tor bidhiyo yían bairal óiyoré tui hontú bala gorí faribí de? Ei, tui úñciyar ói zagói. Ruáingar nam dóitte kuli gorá foré. Búl fani zaiyóre. Ruáingar nam dóriyoré bát háibolla no sais. Yá háibar din bout beci. Ruáingar bace bace. Ruáinga zodi Bangladecót no zaito, uáicca mori zaito giyói, Horan Monir fua. Horan Monir fua, Ruáinga hóraf de tolla Mog, Moge maredde, Mog tor baf niki? Eé? Mog tor baf de né? Ei, anari maincór fua. Tor bafe tor zormo keéngorí diyé? Tor maye keéngorí zormo loiyé? Houwáttu loiyé dé? Naki futfathótti aiyóre, "Báijan, aiyó, báijan, aiyó, báijan, aiyó," eéngorí loiyé dé? Hámaka tui zor óibi. Aná no hoití. Tui ezzone ki gorí faribí dé? Tui ki gorí, honnántu bala gorí faribí Ruáingar? Eé? Dhoraiyóre, córmaiyóre hoó no faré tor endilla goróre. Tui aijjó manúic no sinós. Ossó gom maincór átot foillé, tui hoódde ín loi, toré hás sóiyi Bangladecór báiyain de dua. Suaraite suaraite dat zari felaibó. Yían zanós né? Eé? Yían zanós né? Kuttar bacca hottú fura Ruáingalla hát baraiyé, sóiyi Bangladecór manúic, sóiyi Bangladecór pablik. Eé? Tor Mog bagi bafottún, tor baf ókkolottún eddur héçam no zura Ruáingare ar ebbar maribólla. Giyói de thaimot ma giyói de. Ehón goru fiça há din zanós né? Tor baf ókkole ki gorór uçá? Sun sun gán ijjot félai dór. Tui tháijjos néki? Añára bekuf. Aññí ezzonolla bóli fura Bangladecór maincóre hóraf hoibó. Eén tháro néki? Bilkúl. Añárar matá uçáin. Gadar fua gada. Anaçi maincór fua. Eé? Uçá de, iín ki? Hóbordar. Next time video zodi lamaité mone hoilé, Ruáingar nam no dóri lamabi. Ar noóile Ruáingattú maf saiyóre lamabi. Hotá toré yián first time warning gorí de. Ar noóile tui honnót asós de? Hon elakat asós de? Toré e zagattún Toré tuli aníyum aññí. Aññí aníyum de ar zone aníbo de no. Añáre sailes. Ar zone no aníbo, aññí aníyum de toré. Yián toré mana gorí didi. Ruáingar nam dóijje de tolla. Ei, Ruáinga toré ze goijjé, taré hobi. Honó eteraz nái. Fura Ruáingar nam dóribi, toré mohór eri nodiyum. Fura Ruáingaye tor maáre yó no lo, tor bóinore yó no thane, tor zíyore yó no thane, tor soddo guccíre no thane. Hotá buijjó faijjó né? Ruáingar endilla, endilla hálat, endilla amanatdar Ruáingar bútore, Ruáingattún asé dé. Añára házar házar decór mazé duñri táki. Ruáingar endilla insaniyot ola manúic mani urkulun lo no faibi. Aijja ei Ruáingare tui hóraf hoiyóre bidiyo lamodde, tor bidiyo yián loiyóre Ruáingar sonor matá algai faribi, sonor matá. Hotá no buzós? Tor endilla zerbadi, tor endilla zerbadiye ekkán táibolla saça nái, ekkán tola nái de gór, tola sára maincór fua. Tui yó abar bidiyo lamaiyóre mani Ruáingare hóraf banaibolla soódde, Mogó hoçiya diyé. Ei Mogor fua Mog. Tor ma Mogor fúañti gúm giyé to, náki tor bóin uggúa diyós Mogore? Eé? Aijjó hoinó ar salla. Toré Moge thiañ loiyé dé. Mogottú thiañ loiyé dé. Íinolla bóli bidiyo yián lamaiyé dé né. Ei Mogor fua. Tui Mogor ikká hoi Ruáingare hóraf banai, toré ekkán bidiyo loiyóre 19 kuthi maincór bútottún tui Ruáingar honnán bála gorí faribí dé? Eé? Tui ekzone hontú ki gorí faribí dé hoó? Kiyára háiyar fua, kiyára háiya. Okat sára maincór fuain óile sún sún ekzonor góró nosto, sóbe dukko fa. Yá beggúnor dile mazé duk lagibó. Tui uggúa anaçilla bóli. Ki uçá? Bazur hoor maiya thulki mari farór fala. Ruáinga Bangladecót zaiyóre kessú kessú osta monga háibar ódde tolla, ham miledde tolla. Óine? Ruáingaye zodi, Ruáingar dec, Ruáingaye zodi faile, turáre kene algai dó no saibó. Turáre edin hotá fúniyóre, e decor matá foredde. Ruáingare ziínor nam dóro tui, íinottú miliyon miliyon thiañ accíl dé decót. Dui tin dun zaga accíl dé. Soilor gulam ma, danor gulam ma ze fukaicce dé Ruáingar. Aziya e Ruáingattún cer mafiyóre, fot mafiyóre soil há foredde. Eé? Ruáingare uçá, Ruáinga hóraf dé. Ruáinga, Ruáinga doulot ola Ruáinga en hobi. Añár baf ókkol Ruáinga ókkol, añár baf Ruáinga ókkol doulot ola, Arkanor mirasdar, doulot ola Ruáinga en hobi next time. Zodi banaile eri bidiyo, no banaile de hono no. Zodi en hoiyóre zodi bidiyo lamai faros, tui ekkán ham ói giyé de tolla. Ruáinga, uggúa rari beçi asé dé, beça sára ar zamai sára. Buzíbi. Zamai sára uggúa maiyafua asé dé, íbattú uddúa 100 dán maippa táke. Bosóror kuraf. 810 lak thiañ íbattú uddúa zoma táke. Tor endilla fótta, fótta zerbadi no. 20 thiañ no táile esteñot zai no faredde endilla gour no. Ruáinga.